ХӀара гӀант сан ду. Охьавоссал. Бехк ма биллахь. Суна ца хаьара. Хьан пурбанца со вовзийтар ву ас. Сан цӀе? Тоьаш ду. Сайн эсан ницкъ бан ца лаьа суна. Бергамо газетан белхало ву со. Сан бала бац. Шекара маса тосу хьуна? Шиъ. Суна ган а гуш тасалахь. Хьо винчу леррина статья язъян лаьара тхан газетан. Хьалхарчу агӀо тӀехь. Ахча дала дезий? ХӀан-хӀа, мехаза. ТӀаккха мегар ду. Со кийча ву. Хьох лаьцна цхьацца хӀума хьан доттагӀашка хатта кхиъна со. Цара хьан? ХӀун боху цара? Ма-дарра аьлча, хаза сурт ца хӀоттийра. Сибатца хьо товш стаг велахь, нахана вевзаш, амма хьан вон амалш ю боху. Сан вон амалш ю? Сан амалш вон ю? Хьан элира иза? Массара а яларх иштта хӀоранна а хета бохург дац иза. Цундела ас хӀоранга а хоьтту. Хьо, сан амалш вон ю? ХӀаъ, хьо майра хиларна вуьту ас. Хьан доттагӀаша хьо иштта кӀоршаме а, шога а ахь хьайн хенна зуда ца яьллина дела ву боху. А, сан иштта амалш со зудчун кара ца вахана аьлла ю? Хьан иштта амалш хьо хӀинца чу ца вирзина дела ю? Со кхийтара, вон амалш, со зудчун кара ца вахана аьлла. Шу пайда боцу зударийн тайнигаш. Соьга иштта хӀума ала дехьа шу? Зударша шайн амале а дерзийна, шайна муьтӀахь дина долуш шу, соьга иштта хӀума ала дехьа? Боьрша стеган амал хӀун ю дицделла шуна? Хьох ала хӀума дац, хьо дӀаваьлла стаг ву. ХӀокхуьнан зуда ялале юкъ меш ма яра. Мичахь ю хӀинца? Хьо сара санна вара. ХӀинца дӀахилахь, лаппаг хьо ма-дарра. Хьоьгахь гӀора дара, ахь борз морсхо санна лоцура. ХӀун лаьа хьуна? Ахь зуда яьллинчул тӀаьхьа хьох хилларг гайта. Хьо 2 метр 40 сантиметр лекха вара. Хьуна лаккха стигалахь аьрзу гора. ХӀинца хьайн мер кӀелахь дерг гур дац. ХӀорш сох къа хеташ бу кхин а тӀе. Сан тахана 40 шо кхаьчча, со хӀинца а тӀах аьлла ву. Шу зударийн тайнигашка иштта далой?